Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba buddhanubhavena sada sukhī bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba dhammanubhavena sada sukhī bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba sanghanubhavena sada sukhī bhavantu te ti. Ecche ei onusthananot mui hi ar hom? Te mottun monot udilo uggo dayok, uggo upasoke pijer gojjede mottun. Ostosil palon gurile hi hi pai, hi hi suk lab oi, sini hoi dibatte. Te aro ottosilo sombondeyo gome dale bile tara bujong no bujong, te hobor no pan. Te tara Ponchosillo bile gome dale bujon, te ostosillo no bujon. Te mui ikkunu ostosilo sombonde hoi dim be ai. Ostosilot agede niti. Te attoan niti hi hi? Attoan niti olode bego patte panatipata beramoni sikkapadang samadiyami. Prani hotte no gorona, praniunore hosto no dena, dung no lagana. Te se toledi agede adinnadana beramoni sikkapadang samadiyami. Te ei ottoan sur no gorona, haro jonottun hono ekkan jinis magine magi lona, no makke gurinei no lona. Te 3 nombor niyoman agede, obrahmacariya beramoni sikkapadang samadiyami. Brahmacharya sil, brahmacharya palon gorona, obrahmacharya no ona. 4 nomborot agede, musavada beramoni sikkapadang samadiyami. Te mije hoda no hona, mije hoda no hone no hoi, sotto hoda hona. Te 5 nomborot agede, 5 nombor sillot, sura meriya majja pamadattana beramoni sikkapadang samadiyami. Nesa jatiyo drobbo no hana, ja kisu nesa age sinittun durot thana, durot thebar chesta gorona, jare hoye sinittun biroto thana. 6 nomborot sillot agede, bikala bhojona beramoni sikkapadang samadiyami. 12tar pore hono ekkan sabiye jinis no hana, jeni hele gu oi se jinissani no hana, se jinissani hei no pare. 7 nomboro sillot agede, nacca gita badita bisuga daccana beramoni sikkapadang samadiyami. Te Bhogoban Buddho iyot hoyede naj gan, jinis hele sittobo nana babotte mon oi, onno anno hittendi jai, sini no sebatte hoyede Bhogoban Buddho. Aro hoyede Bhogoban Buddho, sugondi drobbo, jini tumbaj, se jinissani bebohar no gorona, sinittun biroto thana. Te 8 nombor sillot agede, uccho soyona moha soyona beramoni sikkapadang samadiyami. Ugure asonot no bojana, ugure asonot gum no jana. Te ugure ason hi? Uggo osto silai hado ugure gum jei no pare. Te padi bijebo dai gum jei pebo de. Te aro olode hi, chairot boi no pare, padi bijebo dai boi pai. Te uccho ason, chairot bujile uccho ason oi, hado ugure gum geleyo uccho ason oi. Ei attobo sil gome dale palon gurile Bhogoban Buddho hoi jiyede suk oi. Te suk onei oi, te iho haleyo suge thei pare, te poro haleyo sorgo sugot, te Brahmo logot thei paregoi. Bhogoban Buddho somoykalin somoyot o sot sot hajar hajar manuj osto sil palon gojjon. Osto sil palon gurinei guri ek dagi dhormo gyan lab gojjon, ek dagi srotapotti phol lab gojjon, ek dagi margo phol lab guri pajjon. Senottei osto sil jigune palon goron, sigunor ei haleyo suk oi, poro haleyo suk oi. Upasok upasika lok, te tumiyo osto sil palon guribar chesta gojjo. Osto sil angucche do lon, purnimat lon, Krishna Ostomi age, Krishna Ostomi do lon, Shukla Ostomi, Shukla Ostomi do lon. Ar jigun dharmik, sigun ajibon osto sil tara palon goron. Te palon gurinei guri tara ayu hure bodai judi muri jande oi, tara sugi muri jei paron, tarar hono ekkan duk upodrob hissu noi. Te upasok upasika lok, tumi do icche osto sil sombonde gome dale buji loi parila. Te tumi senottei indi undi gura pera no gojjo, angucche purnima jekke oi, sekke tumi huri hare hiyong age, huri hare hiyongot jeinei je osto sil lobar chesta gojjo. Te osto sil Ponchosilottun dangor. Osto sillo Brahmacharya sil hoi. Te Brahmacharya sil palon guri parile suk oi. Te osto silo sombonde tomare mui gome dale bujei dilung. Te tumi gome dale osto silo sombonde bujila. Tomare do ar hoide no puribo ar. Te mui ei agedi yo bohut dekkong osto sil palon gotte. Ebarot sangotte osto sil palon guriye yo nei ar. Din din manuchchune hi hoi osto silo palon no gotton jokke pabo bar bari jalloi. Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddho osto silo sombonde desona gurinei hoye, ser prokare osto silo, ser prokare osto silor ubosot age. Ser prokare hi hi se ubosottun? Bhogoban Buddho hoyede, jigune osto sil lonei loi goro sinte goron, puo sinte goron, ji sinte goron, nadino sinte goron, sigunor bile osto sil puripunno noi, hoye Bhogoban Buddho. Te aroggo hoyede hi, osto sil lonei loi jigune sillore gome dale pale no paron, nana babotte golpo solpo guri guri than, te sigunoro bile gome dale osto sil noi. Te aroggo hoyede Bhogoban Buddho, jigune goro sinteyo goron, aro nana doronor sinte goron, te sigunoro osto sil gome dale bile noi, Bhogoban Buddho hoyede. Te arokkan hoyede Bhogoban Buddho, ubosot palon gurile sob somoi mono chittobo isthir gurinei raga pore, hono ekkan sinte no gurinei trisoron doi tha pore. Te tara trisoron doi thenei thei tara sob somoi dhormiyo mon doi. Te tara hi goron, dhyan gorana, bhabona gurile, te higun te ei sillo te Bhogoban Buddho hoyede gome dale osto sil palon oi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot ekmatro Visakha ei sillore Osto sillore gome dale pale pajje, te gome dale te paleye. Senotte te phol-o peye. Te osto sil palon gurile gom gom phol pai, moha punyor phol pai. Te mui ei agedi iyot dekkong osto sil palon gotte. Te tumiyo atte atte gurinei osto sil palon guribar chesta gojjo. Te mui hoi donge hi, bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata, sabba buddhanubhavena sada sukhī bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata, sabba dhammanubhavena sada sukhī bhavantu te. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata, sabba sanghanubhavena sada sukhī bhavantu te. Te iyen hoi donge mui, Buddhor gune tumi sob somoi suge theda, sob somoi tomar mongol odo. Dhormor gune tomar sob somoi mongol odo, suge theda. Te aro songhor gune tumi sob somoi suge theda, tumi sob somoi tomar mongol odo. Ei gatabo hoi donge mui. Dhormo jaga, punyo jaga, olo hiyongan. Udaipur ek nombor, Jonokolyan Buddho Viharan. Ejo ejo bekkune milogi sei dhormo jagat. Ejo ejo bekkune milogi sei dhormo jagat. Dugo muktir pottan pai bojibong babona. Dugo muktir pottan pai bojibong babona. Dhormo jaga, punyo jaga, olo hiyongan. Jonom jonom dhori thegi ragebong Jonokolyan Buddho Viharan. Bhogoban Buddhoi hoi di jeye, dugor mukti nirbanan. Ama dhormo ama jaga, goribong sorman. Bhogoban Buddhoi hoi di jeye, dan sil babonagan. Dugo muktir pottan pai bojibong babona. Dugo muktir pottan pai bojibong babona. Dhormo jaga, punyo jaga, olo hiyongan. Buddhoi sigeye riti niti, asoron goro bege, dhoni hule geni hule, jonom loi pare. Jedok din song baji the, dhormo mon bege o, monanore istir gori, bojong hoda no hobong haroloi. Dugo muktir pottan pai, bojibong babona. Dugo muktir pottan pai, bojibong babona. Dhormo jaga, punyo jaga, olo hiyongan, Udaipur 1 nomborot, Jonokolyan Buddho Viharan. Ejo ejo bekkune milogi sei dhormo jaga. Ejo ejo bekkune milogi sei dhormo jaga. Dugo muktir pottan pai, bojibong babona. Dugo muktir pottan pai, bojibong babona. Dhormo jaga, punyo jaga, olo hiyongan, olo hiyongan.